Meminta sesuatu di bamu? Sama, permintaannya harus jadi istri yang baik. Istri yang baik. Yang sayang kepada semua keluarga. Sayang kepada semua keluarga. Tentu permintaan itu adalah hal yang wajar. Permintaan itu adalah hal yang baik. Pada satu ketika, Raja Salomo, setelah dia menjadi raja menggantikan bapaknya Daud, dia pergi ke bukit Gibeon. Di sana dia memberikan persembahan kepada Tuhan. Dan pada malam hari, ketika Raja Salomo tidur, dia bermimpi. Dan ketika ia bermimpi, Tuhan datang kepadanya dan Tuhan memberikan pesan kepadanya. Tuhan memberikan tawaran kepadanya. Itu sebabnya ada pertanyaan Tuhan kepada Salomo, "Domma barang aha do na sihol bereonku bam? Mintalah apa saja yang akan kuberikan kepadamu." Ini adalah sebuah tawaran, tawaran Allah kepada Raja Salomo setelah dia memberikan persembahan kepada Allah di Bukit Gibeon. Salomo meminta kepada Allah supaya Allah memberikan kepadanya uhur na pantas. Bahasa Toba, roha na pantas. Hati yang bijaksana, hati yang taat, hati yang mau dengar-dengaran kepada Tuhan. Itulah permintaan Salomo kepada Tuhan ketika Tuhan bertanya kepadanya, "Mintalah apa saja yang akan mau kuberikan kepadamu." Dalam bahasa Simalungun, kata apa saja itu adalah barang aha. Artinya apa saja, bisa saja banyak permintaan itu. Lalu apa kata Tuhan kepada Raja Salomo ketika dia meminta roha na pantas? Lalu ayat 11 Tuhan berkata kepada Raja Salomo, "Jadi nini Naibata ma hubani, halani in do ipangindo ho, seng ipangindo ho ganjang ni umur, barang habayakon, barang hosah ni munsuhmu, tapi uhur na ipangindo ho laho mangarusi uhum." Ayat 12 Tuhan berkata lagi, "Tonggor ma, bahenonku domma romban hubani hatam ai, bereonku ma bam uhur na pentar, anjaha na pantas, ase ulang adong songon ho i lobeimu, barang na sihol tubuh ope i pudimu." Tuhan memberikan melebihi apa yang dimintanya. Sebab Raja Salomo meminta roha na pantas. Lalu Tuhan memberikan lebih daripada itu kuberikan kepadamu. Ini yang pernah juga dikatakan Tuhan Yesus. "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran, maka semuanya itu akan ditambah-tambahkan kepada." Tangihon nasiam ma hata ni Naibata pasal na marhajabuan bani halak Kristen, ai nini do, seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi gabe parangkuanni. Halani ai tadingkonon ni dalahi do bapani pakon inangni laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Sonon do iharosuhkon Naibata humbani dalahi. Ihaholongi paramangon ma parinangonni, songon Kristus na mangkaholongi kuria in. Ningon maruhur ma ia mangkaholongisi, tunggung ma bahenonni parinangonni. Halani dihut do ia panean bani sibere-bere hagoluhan na humbani Naibata. Ase idalankon paramangon ma hawajibanni hubani parinangonni. Dob ai sonon do iharosuhkon Naibata humbani naboru. Ihaholongi parinangon ma paramangonni, songon pangkaholongi ni Kristus bani kuria in. Ningon tunggung ma bahenonni paramangonni. Halani dihut do ia panean bani sibere-bere hagoluhan pakon marsonang ni uhur parlahou ni parinangon. Ai humbani Jahowa do parinangon na marungkub. Ase idalankon parinangon ma homa hawajibanni hubani paramangonta. Ai ma na harga i lobei ni Naibata pakon i lobei ni jolma. Halani ai dalankon nasiam ma hata ni Naibata, maridop ni uhur, marhasabaron, martoruh ni uhur, marhabasaron, pakon marsianju-anjuan. Haganup ringis ni uhur, panrisaon, mara, panorgangon, pakon mapas ni uhur, daoh ma ai humbani nasiam. Tapi i atas ni haganupan ai, marsihaholongan ma nasiam. Ai in do rahut-rahut sibanggalan na gokan dear. Dob ai, damei ni Naibata ma manrajai nasiam ibagas hata ampa pambahenan. Jadi domma itangar nasiam hata pakon harosuh ni Naibata, sidalankonon ni na marhajabuan. Husungkun ma ham, Agustinus Aprinaldi Silalahi. Ra do ham mangakuhon i lobei ni Naibata na mambotoh haganup, pakon i lobei ni hasoman na martumpu ijon, na tongon do ipangindo uhurmu Lelisa Fitri boru Turnip on gabe parinangonmu? Ra do ham mangkaholongisi humbani haganup gogohmu, anjaha marparlahouhon parlahou na pansing rap pakonsi, janah na so boi tadingkonon, barang sirangkononmu ia, paima hamatean manirang nasiam? Anggo sonai do mulak ni uhurmu mangakuhon haganupan ai, hatahon ham ma balosmu. Ia, sonai do mulak ni uhurhu, anjaha ra do ahu mangkaholongi Lelisa Fitri boru Turnip, janah seng anjai paulakkonku atap sirangkonku, anggo lang sinirang ni hamatean. Husungkun ma homa ham, Lelisa Fitri boru Turnip. Ra do ham mangakuhon i lobei ni Naibata na mambotoh haganup, pakon i lobei ni hasoman na martumpu ijon, na tongon do ipangindo uhurmu Agustinus Aprinaldi Silalahi on gabe paramangonmu? Ra do ham mangkaholongisi humbani gok ni uhurmu, pakon mangkorjahon sagala na madear humbani haganup gogohmu, anjaha na so boi tadingkononmu, barang sirangkononmu ia, paima hamatean manirang nasiam? Anggo sonai do mulak ni uhurmu mangakuhon haganupan ai, hatahon ham ma balosmu. Ea, sonai do mulak ni uhurhu, anjaha ra do ahu mangkaholongi Agustinus Aprinaldi Silalahi, janah seng anjai tadingkononku atap sirangkononku ia, anggo lang sinirang ni hamatean. Songon tintin on, lang marujung, lang marbona. On mambahen nasiam tanda ni holong nasiam na lang marnarotak. Juak-juak ni Naibata do ahu na padaskon hataNi hubani nasiam, ibagas goran ni Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, na dob pinadomu ni Naibata, seng bulih sirangkon. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa. Tuhan Jesus Kristus ampa Tuhan. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma nasiam. Ihasomani anjaha ipargogohi ma nasiam mangkagoluhkon partonga jabuan na pansing on humbani sonari-nari das hubani ujung-ujung. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma ijalo hasoman nami on pasu-pasu na humbamu. Pargogohi janah ramoti Ham ma sidea, mangkagoluhkon ai bani partongah jabuan ni sidea. Ham Tuhan, di uluan nami marmalas ni uhur, halani pamasu-masuon ni sidea on. Na mangelek ma hanami hu Bamu, ase useihon Ham ma pasu-pasumu hubannami haganup. Balosi Ham ma tonggo nami on, halani idop pakon holong ni ateiMu. Amin. iajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i atas, sai mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai sahat ma Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen, dodingkon hita. Kita tahu sekarang bahwa Tuhan turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi kita yang mengasihi Dia, yaitu bagi kita yang terpanggil sesuai dengan rencana Tuhan. Apa pun yang sedang terjadi hari ini, aku mau percaya bahwa segala sesuatu mendatangkan kebaikan bagiku, karena Engkau baik bagiku, Tuhan. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan.